好啦，嗱，終於咧整到個 accounting app 咧做到呢個部分啦。嗱，譬如我想揀 interface language 啦，即係我想用咩界面啊，咁我就有個選單嘅呢度叫做 select box 啦 ，which is 係 language choice 嗰度咧，你見到我今日晏晝整嗰個 language code， 跟住然之後括弧包住嗰個 language， 譬如英文嗰個 code 咧就係 ENG 啊，咁我想佢個括號咧就包住 English。如果我揀 Chinese 中文咧，咁我個 language code 就係 CHI 啦，咁我個 display language 就係中文咁樣咯。咁如果我揀日文咧，嗱，譬如呢度揀日文 Japanese 咧，個 code 就係 Japanese 啦，你見到 language code 啦 ，which is 係我 st.info 呢度用個 curly brace 包住嗰個 variable 叫 language code。language code 就係咩咧？就係我 language select，which is 係我呢個 select box 啦嘅 result 裏面揀咗頭嗰3個 character，which is 你見到全部係 language code 嚟嘅 ，ENG 啦、JAP 啦或者 CHI 咁樣咯，就係你見到我個 script 嗰度咧就寫咗啦 ，close 咗佢啦，咁我就冇噶咯喎。In between 我上面其實咧都有啲巧妙嘅，which is 我前晚整噶啦，就係個 web path 啊。嗱，我有少少取巧嘅。我咧就將佢擺落去一個 folder 叫做 PYBKP 啦，咁我擺咗喺 G Drive 啦，即係我隻 SD card 啦，我就 expect 個 client 咧將呢個 folder 擺落去 whatever 嘅 drive， 咁呢個 folder 我篤入去之後咧，其實你就會見到有一堆 CSV file 嘅，咁你可以上我 GitHub 嗰度 download 啦。嗱，呢度 comma separated values 即係 CSV 啦，咁其實就係我 language 呢個 file 嚟嘅，你見到我篤入去啦 ，language REF 呢個啦，好，譬如 browse files。揀翻頭先呢個 language file 啦 ，which 係呢個啦，係咪 language 啦？咁你見到咧就會 read 咗呢堆嘢啦。咁其實咧佢就喺我個 web path 呢度 language source 咧就會話俾你聽啊。嗱，你見到我咩 st.write 跟住然之後 language source 咧，其實我係 show 俾我自己睇，究竟我喺咩 path 嘅啫。咁然之後咧，我 language 咧就係我 read path 咯，我 create 呢個 table 就叫 lang 咯 ，language 咯。咁呢個 language 就係頭先你見到我嗰個 CSV 咯。跟住然之後下面 language choice 咧，嗱，你見到呢個 lang 係我特登 show 出嚟嘅，其實我可以唔 show 出嚟嘅。嗱，我 control/ 跟住 save 咗佢，咁你應該就見唔到呢個 table 嘅，係啦。你其實唔需要 show 嘅，不過我純粹咧 show 出嚟咧去解釋嘅啫。control/ save 俾翻你睇究竟我 table 啦。咁跟住之後 interface language 就係我呢度 language choice 咧，你見到我用咗 language code 啦 column 啦，再加一個 open bracket。再加一個 language 呢個 table dot apply 一個 lambda apply to 每一個 row 咩咧就係 based on 我個 language code 嗰個 column as an index， 跟住 x is equals 1咧，我 return 個 column 咯。即係換句話講，如果我揀 code 等於 ENG 嘅時候咧，我就應該會 expect 見到 English。如果我 code 等於 Jap 嘅時候，我 suppose 就係呢個 Japanese 即係日本歌啦，日本語啦。跟住 Chinese CHI 咧，我 suppose 應該出中文咁樣咯。呢個就係呢一個 language choice 嘅意思啦，跟住 language select 咧就係我呢一個 Dropbox 啦。咁呢個 Dropbox 其實我幾中意 Streamlit 佢一樣嘢咧，就係有得 searchable 嘅啦。見到我譬如3個 choice 啦 ，English、Japanese 同 Chinese 啦，咁我譬如我就咁打 J， 咁佢就會同我 filter 晒有 J 嘅 choice 咯。OK， 咁我揀 Jap 啦，咁你見到個 code 咧，呢度就係 slice 咗 Japanese， 跟住 bracket 日本語，跟住啲 hiragana。close bracket 之後嘅頭嗰3個 character，which is 係 JAP 啦，咁就喺 st.info 跟住 language code 呢度 display 一個 status， 就係你揀咗個 code 咯。我呢個 code 咧就愛嚟做 interface 去 switch 唔同 language 用嘅，咁就會用到 field list 嘅，應該就會。嗱，俾我 close 咗佢 ，browse field list 啦，唔知會唔會 hang 機嘅，因為我頭先都冇做。哦，係啦，會 hang 機，因為我下面呢啲嘢係 based on 個 language。所以呢度要改少少，但 anyway 我 show 俾你睇我 field list 咯，呢個就係我 field list 裏面有英文啊、日文同埋中文咯，你見到呢啲有 field name 啊、reference 啊，記得星期2定星期3 update 咗，你見到我呢啲中文、日文、英文咁樣，咁我改一改啦，呢個出翻 language 先，係啦，呢度應該要改一改嘅，應該俾個 area 佢，明白？得，呢個遲啲執啦，我遲啲再執個位。anyway 今日 update 就去到咁多先，好，拜拜。